Акурорттә сезон алагамҭазы есышықәса ҳҭнықалақь ахадарахь иадҵаалоит амшын аԥшаҳәаҿы аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа аазыртырц зҭаху ауааԥсыра. Сынтәагьы урҭ рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Араҟа иҳәатәуп, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи ақалақь ахадара иҟанаҵаз ақәҵара еилаганы, аԥшаҳәаҿы ҩ-ганк рыла еиварыԥхны еиԥшым ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа шыргылаз. Аԥхынразы изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥызгаз, аԥҟарақәа еилазгаз ауаа аԥхьан ирацәажәаз ҷыдалатәи акомиссиа ари аҭагылазаашьа аиӷьтәра азалмыршеит. Убри аҟынтә сынтәа иӡбан ари азҵаара даҽакала иазнеирц. Уи азыҳәан Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтә афирмақәа хԥа адҵа рыҭан амшын аԥшаҳәа ганкахьы мацарала еиԥшу аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа ргылазарц. Ус иагьыҟаҵан. Араҟа аусура зҭаху ауаа арҭ афирмақәа рыҽқьарала иргоит аҭыԥ. Убас ала азҵаара аӡбара алыршахеит ҳәа агәыӷра ыҟан. Амчыбжь алагамҭазы Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба напхгара зылҭоз акомиссиа ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа рҿы иаалырҟьан агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уи аан ишеилкаахаз ала, араҟа уаҩы игәы иахәаша маҷуп. Аԥҟара еилазго, аҭыԥқәа рыргыларазы мап зацәкуа аҩбатәи аганахь ииасны ихәаахәҭуа реиԥш, араҟа иҟоуп х-уск еилазыгӡарц иаҿугьы. Иаҳҳәап, акомиссиа ахаҭарнакцәа назыдгылаз аҭыԥқәа руак аҿы ахцәаԥареи асувенирқәа рыҭиреи реиԥш афатәгьы рҭиуеит. Ҳәара аҭахума ари асанитартә ҭагылазаашьаз аԥҟарақәа зегь шеиланаго. Посмотрите, повернитесь сюда, девушка. Девушка, оторвите. На что вот это похоже? Это вы ведь плетёте косички? Это ведь ваш штендер стоит, девушка. Иҳәатәуп ари аҩыза аҭагылазаашьа ҵыԥхгьы шыҟаз. Акомиссиа ари азҵаара аӡбаразы аҽазышәарақәа шыҟанаҵоз, акурорттә сезон нҵәеит, аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа рыԥшәмацәагьы араҟа аусура иаҟәыҵит. Сынтәагьы азҵаара еиҭа хацыркхеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба илҳәеит, ишеилылкаауа аԥхын аамҭа иалагӡаны амааҭқәак зырҳарц зҭаху ауаа, аха уигьы ҟаҵашьак амоуп, зегьы уҽрылкааны аԥҟара аилагара ҟалаӡом ҳәа азгәалҭеит лара. Агәаҭараан еилкаахеит аӡәырҩы иахәҭоу ашәҟәқәа шрымам, даҽа џьоукы арзаҳал аналырҵоз иадырбаз акәымкәа, зынӡа даҽакы шырҭиуа. Ажәакала, аилагарақәа рацәаны иаарыԥшын. Зегь реиҳа аҭагылазаашьа ахылаԥшра ахьаҭатәу ҳәа иалкаан акрыфарҭа ДМ иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа. Араҟа еивҵарыԥх игылоу аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа ахьеиҿыԥшуа анаҩсгьы амшын иалалоит афҩы бааԥс зхылҵуа аӡытҟәа. Вот такой сток воды, и рядом с которым, вот сейчас тоже, смотрите, купаются маленькие дети. Что это вполне возможно, что они будут завтра с высокой температурой. Ҭамара Лакрба илҳәеит аԥҟара еилазго ахәаахәҭыҩцәа рганахьала иҟоу административтә еилагарақәа рхархәаразы азин шрымоу, аха убри аан иазгәалҭеит иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы дшахьыдмырхәыц. Акомиссиа аусура анаҩсгьы иацнаҵоит, иҟоу аилагарақәа акомиссиа адҵа инақәыршәаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны ириашатәуп ҳәа азыраԥхьаӡеит. Елана Лашәриа, Ҭемур Гәыгәыхьиа, Низфа Рышԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.